pantikut rodoratigennaat nangissallu tassunga latillu immera illutoqarse eqqaalaarutigu tassa aingga kuataatuinnguatsinni inuqaani massakkut atoq kisien tassa kaaspapiyarniarunanginarstaanillu ilaanaruussuarpiyarunangippar ilaqutaariitamat tassa inussaaukkallaari massakkut atornuranngileq tassa ilaanneriarluni ilaanni sinikkuinisarparpu suorunami innimigisaarutiginerinnginnami ilaqutaariinnu tamanu uwat qaarpiyaruna illutaarinerpas savilisipat qaamaviu uanga kiisami naamitaanne qaamanngila uangatta ukiwa eqqoqqissaartami taasinnaangila kisian tassa traivikkunni sanaaju taama isumaqarpunga 1930 sanaaju uanga eqqaamawa si wat khaywami ungikkunni orta khaywami taawa inerpoq taanna taammalluinnaqquqaaruna tassa ataatama suliunnaariartornera tanalaani taamanik illugaatsiarsuuq qularnanngittumi aamma inussarsimassa qaqilisip su tamanikku inuqangaatsiartoruyuuq tassa iyaanikku kaaspakkut nuliaqalereerlutsit najuramikku anaananga aamma ukulu meqqanit ataatarpu toqusimaalermat meqqani nukarli tamakku kunuukkut piinsittakkuriikkiinak kaaspakkut nuliilu meqqatillu iyaanikku meqqatillu taamaakkami uku akkuarleriikkami pingasuguiulluni inungasaartoruyuungaluarpu kisianni illu angisuorsuungami ajoqutsinginngivittaq tässäin aamme ilangutsilarniarlu uuna umiatsiarput eqqartuatsugu aalisaariutsigaarput ukiorparujuruissuarni ita saarulli aamma qanu amerlatigisut tikiukkaluarnerpai qaunga ikaartautsialugu teqqiingakkunnut tässä ipuinnartuugattami unnua tama aalisaarutta seqineq ullaakkut maanga qullarluni kiatsoruttortu angerlamut aallarlutalu uernaliukkaagatsigu a ilaannimi nalliunnartu silaanneq ipuriukkaagatsigu tamaani qalianaassooqeqqani aamma eqersarniapajullutalu ilaatsigu pisaatta una angagialuakassappu iuansi tässä aamma uernallaqqissugami tässäana arlaani aamma angajugialuarmi eqqaasera ipulluilu sinitto tässäni eqerni sapiliimmat taamaalluni qiujarlugu aarimmi sukulussani tamakku amitsut siulliarsugut takisuujugaamimi peqitaallutin isivikkaani takisut sukullerniarluni immaa eqersarniarluni kiialuarlugulu aamma sinilersimaami qiujariallaraat tässäni issiasoq amitsussa qanianingaani tasamuga niuingarluni inuasinnaarik aali iputto takkua umiattaama tungasu eqqartoriarsinnerlut massakkut iginniarfiup piniariarfi eqqartussugut tassani apertussavuk kaaspat ilisapallaakku qalangutigit kaaspat tassa massakkut juuniuq juuni qaqqa taamasinerani ullutsinni massakkut suusammisarpisi sammisassaqarnartaqa taanna qaamma atuutileraagami tassa imaattaami angallatini aamma soorlu aamiiniaalunneq aamma iluorsaaniaalunneq maannali tassa kisianni tamakku angallatileraanngugut pisariaqanngilluunnartu atuuleraami aamma suliassakkut millisaattaasaqa tamakku aquutereleertaanngugut umiat suamassakku atungaaqingaami aamammaat tassa taanna qaammat imaaluqtaami tassa ammassat tassa tulannissai kisimik aamma utaqqisaaluqtaami aamma pingittuungersaanginnami qinneqarluni tamakkua ukiumi soorunami maagamu allaasuli pisiarisarpau aamma tuttunniartarnermilu ukiumi tamakku uqittuugami ammassa pisiaralugi ajunngintaqingami tamakku uqittunngungami tassa taakkua ammassat massakkut saattussanngoppasi allanimmi sammisaqangas massaktun tunissoqangila allanik allani aamma sammisassaqartaqa suunami aamma makku maannakku tassa uukkat aamma saarullikku tamakku aamma ikiarsuarnu kanuga tuniwarneqtaami aamma tamakku iluaqutaasaqaat maannakku
tässä juttuun, inon kastatingerjärjestelmä, mutta se kun se missä saajon nänginnon, tässä tämä kuva, eli se nakpastuut, tässä okanaan ja jonginnon voimaan, joo, näitä sinne juttu, kun kysyisi, on ingefingin ahtaamikki tämä. Eli sepä itse, minä ahtamme nyt jäävät, että kun nänginnä ahtaisemme tämän kaksi, pidin jäävät, että se on jäävät suoraksi. Tämä on puhuttuudella karattaa tämän ikäraseksi, kun kitaatumaan tukkutusta. Tässä meidän muuan, että suuri pyrkännikkaa. Uppuna ei tarvitse, että suurellaan, että tämä tasamani ukiangnaan syttiin päälle sykitlän, kun tasamani tarpunut. Pidin jakso tarjo, tämä oli vaadisakkani. Tässä me tunnisin eron nädäni äärisangangniangla. Kanasi miutakse vaatani saarutlin erottuun ma idämi taamanikku ajunnak. Tässä pojoktuudelka tässä mun naraangami, nuisarami, suokluudelimi kajangui tässä ulikkäävittu saarutlin. Suunnelimi joku ammani ingasaksi jutsingit luoktakva. Massa vaatata tämän omiaksi varissuusan nikkaslangmat. Massa kutli amma tässä tamakkuva suunnan pukadaktaun aadewa. Tämä on uuden omassakut. Angadassaaratta ukarani ja jungin kakutsingoksua kutsikirjaktaraduoksua rummipsi miutaksua nuna adianattoksua. Amma upernaamut syvikittungunga doin najuliangittungna ajokatsingua suri takusannaksu. Tässä maa tämä kuangassa viitukkasimassakut adiannaa saafiin oltuun ganssa viisakpas. Tämä puk amma uuden uutukkangudilratta. Masyakku tässä adiannaa saakringin naklungit angatlawingilaak takpang. Tässä tämätumme nädää uut mirainit nädääni ammassi fiisartaapput. Kukua mea makatangutsimme elkaamassa tänne umietsää elkaattorijakput. Tässä kadofiaatsi ulikkäävillu maanga uut nunavimmut manisini ajuatte sieni amma ikartuutsu kaklui maanga kerttanut. Kunnunga pingattomi avatit sinnittuun. Tässä ulikkaa kutsuojahluu tulekkuutta ammaan majusuinikäsi pingattomi tsiningäsumi assut näsliun nahtartam. Majusuiutta. Tämä kuulautsi amma nidelinarsuak tässä allaktisuak. Tämä nikkumme amma amaltisopohuusuorni amma sattarsuetta. Tässä aduap utlu tämäkku udapputsaluttudottahviun. Tässä amma tämä nikkut. Mässä kumam tämä aputessa äätäät näitä ohtakpaat. Tämä kumam pinjakt, imma kadismen lusengina, sen mingit ohtaunnangina. Tässä uva siutlung miu nelkkaadak saraat. Uva on katangutsingu, makkua nukakli pisinnaat luang nikkaslang, mata uva nguanga jutli tamanikun. Kade uraangatta umietsiak mutan nelkkaktungak puhudikkaa uillung. Suurisakkaangu, makku kuuraksuit iuit. Nuoksanaksui tämäkkokarallammat, udikkäyvillungi nammattoktaratsingit, kitsingu pullatlutsi kuuraksui ikkunneri pullangutlutsi. Tässä on tämäri johlungi nilottongnerosaratsingit. Tässä tämänna uagut surisangnikuungu manilottungi tämäkkinnaaksui sadu tässä ikättakammi amma niiuraraana. Tääkua ammasat, missäkua amma surisammin rahluaktaktut, tässä puhutsiin nappat amma. Minun mielestäni on ollut ollut Tämä on tässä kamannassa, vaikka mikki jättävää tämä kirjaa tässä sissuinnassa. Itään niin tässä nuisaa, niin mä en minä jaksua. Tässä aina nuonnassa suhtua kammeroja. Tämä tässä minä puhuin joksin näin, millaisen nuusuta hunna ilmaa tok. Siivat siellä ei miäksin niin, ja minä minä pisään, että tässä aina puhuin joksin näin, kun tässä pini jaktoksua tänne on tokkatarallinen. Tämä on kyllä, kun tämä on juuri maksuutunut ja kamastunut tässä, niin tämä on jo avasi, joka on saadattu, kun on maailman pikkastuttu. Tänne on tukkaksua, että pikkapidurittelut, kun on jungua, ei tukkaksutut.
Yuri, ingat sesuatu tu dok sok. Tersa sahut tu sahut tu kadu waktu itu. Amat seni kira sahut tak pada se ukiusak. Tak sahut segalu. Idan ini si uning itu aku yang singut, unda kayak tak tuan nama unu aku siok tak, unu amiran itu saya siok tak teram. Tahu apa sih ni peningat ikiok sini saya lihat kata siak lengan, ikhlas ingat, asid sida aku ingat tu sana kata saya kata ngut singut lumari ikut lukari risit risit semangat. Taman yurtong uang fiok tanin kadiri sitting am kiok tangan nang nitsisan. Una kiasukat satlui de kasutuni de uang naksuni de unukut paninga yensi na milkamanukaksa. Idami tamani fiok tanido inuksungit. Tunakwa maksudisoku nukaksangu shuridoksimatsuching as yamanuido. Nuisutu tako kadiri sakima nukinuksimanum. Pikami
tässä idän jutlong muaksalilla jaksonga tsikitsiän naktak. Idän niemne ukkaamasoinga paninga ikioksingiluojaak. Annoksuktaroju ukkuikkaani taakkununga kadilisak suangu tässä ukkuktak. Tässä liennuttavuttu. Tässä on tässä tsikullettaakassa tida. Tässä ukiamut isilungnissa tatungaanut tsikullettaakassa ukku ikummarittoksuungamik ukiaksiju tässä isilinginnuran. Tässä on kriusana kasuttoktut, akudikittoradangoanik kasuttuusakaartaami suuna takkiutluisuolimu ukua asiinatsutlukummaakaami kissaksuutip nukupallettaa. Tämä uippuksuurunali misuuli nungulluangitto kisussuqqillaartarluutta tässä lutsimiusiortarpungu aappaluyaaru juuri kisussan. Tässä kissaksuuta anna, tuollamata. Isäkäsi, suuri kissaksuuta anna, pörsimangitto takua. Kysyään tässä immaka asiliaatikinna. Tässä atoktaraduakpara imanna annuktaun juo kadasifingisakpara makkununga kadatasanut unna. Kesitoktu tänne, atoktaakpaa kysyäni unna annuktaun milkhaktisakarangama atoktaakpaa kadasifingadungu ingaroyussuan. Tästä tämä aistuni ukiussa, mutta piaraksanno. Ingatlasarpoq massakkutas ammasat piaarsimalerpu taavalu issoq issortaraorlik qaleriisitseriorlik kiisalu qisussanik aamma ukiarsiutissamannik peqqumaaseriorlik tassa ukiariartuaarpoq taava ukiunernera immaatikissinnaru kaaspat tassa saarulliit atasuunnerum piniangaanngimmata suwaalim tammakaraanga tallamu laama saaffissaqalersarpus aaptussa qangaturiunniarnernera uaga tassa pinialeqqaarnum manalaani аллартсуттарами ортуупарими тусса туссарлугит сериянниа тумисиорлугит тасса амма идати унуанниннартангитторюссуа илаанни киангоруссуарлуни илаанни луписаринаги аннаакуттууиннарлуги тааманиккуми сериянниар тасса аниаасарсиути такисунерсарингамик тасса тааманут сериянниссат тикиуссуутат маани амерлаарсимаунакаа тассами кагерлуммиугасси игинниарфиннар кисими териянниарниарфиунгиннами аама эққаамиусаама таамутул саммисарунармик териянниссэ аап тасса игинниарфи қанга соорлу имма тасса ниахорнаарсук аалатсуик икерасаарсук тунунгасоқ тасса игинниарфи тунатторалик таанна куаги ноқарнераагу мерингиннак тасса тунунгасорниу тааманикку сериянниамасарторсуугами пулламмини нассуттууми ааммали тасса нерсунартартут тасса укияку пулласерниаагами сиуллерне қаяаннармик таамакку филимун синнит тасса ангуссуут оқартаяр пиниарторсуут тасса таппаунгарсуа пулласерниаагами тасса қаяаннарми нерсунартарсима қисут илааннилу суми икумасартоқарати суорунами таамакку сиуллит тасса икумасартоқангиккалларма тасса агинерусумик парнақутааннаавини таамаккунинга қисуссаккунне қисутторсутик уунартулиорниартарсимаамиаттаа тассалу аама қаяр кисила суорунами ангаллатигаамикку нерсунартарсимаққа сумми тасса оқорсаатиссане қаяр нассарсиннаангиннами таппаунгаруссуа қутаалу синиттарсути тассимааппоқ маалииннақ сингумати қангаттани аа тасса аттаа қангаттани синиттарсути кисия таамааникку тасса оқалуттуарсиерасарпаа итиллерсуа иллуарпуа аама қасингула иллуқарами аама итиллеэртасса таамакку акунниффигерсимагамик териянниссат саммитигалугут суалимаам терияннианнарми куумасоқангима аама алланик саатассаартарсимассуут илааннарууссуа аама тасса пуисит тасса таамакку самминеартарпу аамалу симмиаруссат тасса сунна таамаа саммисаамик тасса уага ангумераакка териянниарниартарту туссаанниарлутик унами пуллассерсорне аама атуалуарпаат таавали туссаанниарне аамаани имааннаангитсоқ тасса апутеқартақиами аамалу сисуаати аторнақангисааннаарлути инуу писуиннарлуни таан териянниар малиттарпаа сумууссуақ уангамми аама териянниа писарингаяппаанга тасса мераасарсууллунга пикунга аапинга исииннарпарпу ақиссерниарпунга уна нуук туттуффими таасарпаа илаа илисипат туттуффиу қулаатугаани ақиссерниарсуга териянниа тумисиакку кангиму ингерласимасоқ малиллуа ааллларпунга пагуна қитерликкут акулааллуликкут саарлукку кииса қагунга қаққаруйу эққаану пиуга сули малиллугу тасса нуна панна таамаат ингерлаарфиалу
taqaungalu pillunga tas paasuwaanaami ayunnaqaangusinnaayunnaarlugu tasalu qasuyartulerlunga aama miya taaminku pilerisunnermi ilami aama utseriaannartusaama taqussanna sitaranginnam taqqawangaanni angerlumu saallugalu tas qasunera maluilerpaa aanaami nukillaarluinnaqqissaama uffalu inertsiaasarlunga qangali aputitorikatappunga aputi mininguami nalunngilluinnarlugu inertseqqutaasa aa qasuiallangaama ayunnaqaa ingerlaniarlunga aama ingariaannarlunga tas nukillaarluinnaama aama aputitoqqitpunga taa pikunga qeqertap ipaallu tangiattungaa nuileraluarlunga tas maluilerpunga naamik atorsinnaayunnaayullunga nukillaarlunga nuiniinnappayullunga tappavani nuisunga angajuvaluama qimussimmi aavaanga tas iserlungalu taamanikku nallarama sunaffa illuttut puanni ajoquteqalerlunga nillaqquttorlunga aputitorninnik tas taamani aama toqungaalluinnarpunga termiasit anaanattak kisimi nakorsarpaanga nakorsaranginnattamik mitit qiviulisa aamiinik kissattaasersorlunga taamaattermi aama naqqittukulassuunga tasalu aama taamani ullaralaangua maani awatsinguatsinni kanan qertiassu eqqaanni uarniartarutulersut usorisarlugi assu itsuannisaartarlugi suli aaqqilluarna ullaak taamanikkut ariutsaarallunga tasamunnarpunga aalisariarlunga tikikkamalu naversikutsorlunga taamaattermi aaqqittukassaunga serianis taakku eqqartortillugit kaspe qava tamakku terianissat tunisaarutulermat eqqaamiuminingaani maa katersorlik nappartat arlalissuu terianissat amiinik ulikkaarlu tamakku nappartat putoortut asianni nerlannaartarsimas tasa tamakku qanga simiusakku tasa putulikku poorsuu qisussuu qisun qisuut nappartarsuut soqqartaaqisuut tässä meillä on kamaikka. Tässä tämä kohtuu ihmisten jättänäksistä. Idän jättäisyy jättää, tässä panottuni tämä kuningatarinne ammini. Kuulikkaa, mutta se on saksimassa se mitä tämä niin. Tässä tämä niin kummi, okaatin kanssa tarinne. Älun rattoissa kisin ajamme, ämmä osuusen jättyy aniasaksi jutamme. Kenne tässä okaatua asiassa teitä pisin jäävitorangua kadia isofia niin. Inu aqqutissaaluunni tassa ajornangajattarpo tassa tirianniani niwingatsuuni ulikkaayullun ulikkaartaama qalia pingaartamimmi tassa taakku tunungasermiut tirianniamasartorsuami tappavani kangerlummi taakku tunisarnaat nalaani qalia ulikkaayullun ulikkaaruittarpo tassa attuumasu akornisigu tassa uu aasassaqaraangatta allertarpuut tirianniarparujuujuussui taamani pisarisarpaat tässä tämän tarjennet sammillu tässä imanaani illi tässä sikkutissuasi. Sikkupat täällä? Tässä sikkuvaa puhuisit tässä kasvusassonnut sammillaan kannattaa miäkin osumi. Tässä tämän kuva tässä tänne amma sohtusutsoksuva nassuttu tässä putsatsuakussuva. Tässä tämän kuva putsasi jäädottaa miäkimussi mikä ammati tässä nassunaktakisi. Tappaa maksua putsasi jäädottaa. Ammadu tässä issoksuvalla idämin oksunaktassu syyämmä. Tupinnammidu tässä sinittajaaktassu tämä nassuttu upingää. Tämä on prantikut.